presenta el Huichol de la Sierra Madre Occidental de Jalisco. Hola mucho kukobato namate kahakabato Yawa otalo yawase abate yalayase Atalaya ase awate yalayase nele kayalaya Yaka payaluyase mowele yalayase Natale yaluyase namate kahakabato Tale yaluyase natale yamayase Ya bahoya ho namo tomo huya hutu moses teka moses namo vela mete hulle nene leka mete moses teka namo vela mete hulle namo tapa luju malu namo tapa luju malu teka tapa tiya neke mano teka hoya mete moses tulu namo vela pena hulle Mugele pema kase kule ya pa pule na ta kule ya pa hoya na ta masa chale pema kase ya la ya ta ta kavene ya mucho ka ta kavene yo hara ka ta kavene Petine macho ko apeta tawna amo yele peta taw se chule loya vecha ane leka loya vecha amo yele loya vecha awata loya mo akaka loya vecha mo se chule loya macho ko loya vecha ane tale loya vecha Masa chale tuyo taku, masa chale tuyo taka, ya tale tuyo taku, uma wale tuyo da. Ano hete hoya hotu, hule ya pa hoya ho. Masa chale tuyo na, ano jasa tuyo na. Masa chale hoya hotu, yala yata tuyo. Tuka yasa tuyo ne, yala yata tuyo. Masa chale tuyo ne, masa chale tuyo na. Hule yala mako mano, hule ya pa tuyo na. Nama cheka hoga, hola yo to tu, ya la yo to ya hone.